Ua hnub no yog lub 12 hlis ntuj tim 26 xyoo 2018. Kuv yuav hais cov sob lus no ncaj qha mus rau tus Kenny Vaj nyob xeev Minnesota. Kenny Vaj, kuv hais rau koj na, koj mloog zoo kuv cov lus no, koj muaj lub txim tuag. Kuv hais rau koj, kuv twb paub koj nyob qhov twg lawm. Kenny Vaj, Kenny Vaj, kuv hais rau koj, lub pob ntseg zoo zoo, mloog kuv cov lus no zoo zoo. Koj tsis txaus siab rau kuv qhov twg, muaj nom muaj tswv cas koj tsis hais? Koj ntxub kuv yog ntxub qhov twg? Kuv los ua no muaj ntaub muaj ntawv, kuv tes dej tes num, kuv kom nej los nrog xyuas, kuv tos tau nais phoo Vaj Pov tuaj lawm. Koj yog ib tug Hmoob Vaj, koj tsis tsim nyog ua tej yam zoo li no na. Mas yog li no hnub no koj muaj lub txim tuag lawm na. Txoj kev tuag los raug rau koj tsev neeg lawm na. Koj yog tus ua ces puas tag nrho ib tsoom kwv tij neej tsa nrog rau Hmoob Vaj na, koom tes ntseeg Hmoob Vaj na. Mas txoj kev txhaum loj npaum no lauj, Kenny lauj. Kuv hais rau koj, koj lub npe twb tsis zoo. Kuv lub npe tiag tiag hu ua Xaiv Kaub no na, Kaub Plaub Kaub Ntug no na. Qhia rau koj, yog koj tau muab cov me tub me nyuam tub tswv tig thiab Tooj Txiab nkawd liam, koj muab kuv poj niam daim duab coj mus rub rau ntawm tub tswv tig puag kuv poj niam puas yog? Koj ua yeej meem ua na, kuv qhia rau koj, kuv tsis tseg koj hnub no na. Kuv lus ceeb toom rau koj hais tias kuv yuav muab koj ntes kom tau coj los teem txim, hlais koj tus qau ntsaws koj lub qhov ncauj, hlais koj ob lub pob ntseg no los ntsaws koj lub qhov ncauj. Koj cov ntsiab muag no kuv muab tho tag nrho, kuv tsis pub koj txoj sia tu os. Kuv yuav ua paj vav tseg rau, ua keeb kwm tseg rau Hmoob os. Tus Hmoob uas tau tawm tsam kuv, kuv muaj tsab peev xwm ntes tau lawv tag nrho, tsis muaj teeb meem. Kuv qhia rau koj, kuv twb sawv txoj dej num no ntev los lawm, koj twb pom kuv nyob California tsis muaj ib tug Hmoob hais tau kuv na. Qhia koj os, tus ntsej muag qau tsw lwj, kuv xav hais tias koj khiav tsis dim ntawm kuv. Hnub no kuv pom tas tab sis kuv tseem tab tom ua kev cai rau txiv yawg lawv muab cov dab phem neeg phem no tua pov tseg, es tsis muaj sij hawm xwb thiaj tsis tau teb nej. Kuv hais rau nej, nej yuav tuag lauj zaum no na. Xyoo no kuv yuav ua tib zoo muab qhov tseeb hais rau cov neeg zoo, kom lawv khiav lawv thiaj dim, lawv thiaj li tawm tau ntawm txoj kev yuav ploj yuav tuag. Nej cov pob ntseg nej tsis hnov lus los? Peb ua neeb no yog kuv tog txij kuv hnav tau ris tsho txawv txawv no ces thiab cov hwj txwv no ntev txaus lawm ces kuv hais rau koj hais tias hais lus khev lawm. Txoj kev npam kev khaum nyob rau ntawm Hmoob, nej yeej twv tsis tau li los? Nej yeej txhais tsis tau li los? Nej yeej qhib tsis tau tej lus no coj los xyuas qhov tseeb los? Kuv xav hais tias koj yog neeg ruam. Zaum no koj phov phov siav tuag, koj hu hu kom kuv muab koj tua pov tseg tau kawg. Kuv mam li ua cov kev cai no es pog teb yawg lawv mam muab koj teem txim na. Thaum ua li no tuaj lawm ces nej yuav tuag na. Tuag koj, tuag tus ub tus no uas cov uas tau tawm tsam kuv na yog, nej yuav tuag sib tub sib niam. Ib tug ua ces puas tag nrho tuam cuab tuam tsoom. Luag hais tias ib tsu mob no ces muaj ib lub quav tsuag ces puas tag nrho ib tsu hno. Qhov no cov laus ib txwm hais tseg li no. Kuv xav hais tias nej Hmoob txoj kev txom nyem, Suav muab nej tua, Thaib muab nej tua, muab nej ncaws, Nplog muab nej tua, muab nej ntaws, Nyab Laj muab nej tua, muab nej ncaws. Kuv xav hais tias qhov no tsis txhob khib lauj hnub no. Hmoob mas yog tua txog tus twg mas kav liam, cia nws tua nws kom nws tuag mus kom tag, txhob tseg ua noob. Hmoob mas Hmoob qua tawv thawj thooj xwb. Kuv hais rau koj na, Kenny na, koj txoj kev muab kuv poj niam los ua li no, koj muaj txim tuag na. Tsis tas li ntawd cov lawb dab mas kuv yeej txiav tu nrho tsis yuav ib tug li na. Qhia nej paub na, cov lawb dab tau los tawm tsam kuv, tau muab kuv coj los mus hle ris hle tsho liab qab ploog ua rau ntawm rooj vag. Kuv hais rau nej, nej tsis muaj chaw tawm lawm, nej txhob phov siav tuag. Kuv twb muab nej tshem tawm hauv lub ntiaj teb no lawm. Nej cim ntsoov kuv cov lus no, kuv yog Siv Yis mas kuv muaj niam muaj txiv, muaj pog muaj yawg, kuv muaj tub mab tub qhe, kuv muaj tub ntes, tub nres ntiaj teb, tub nres lub ntuj, kuv muaj pog muaj yawg. es nej tsis tas yuav phob phob siav tuag. Yog li no txhua yam txhua tsav nej tsis muaj pob ntseg na. Yog pib cov teeb meem nyob rau ntawm Naj Com tuaj no ces cov ntawd peb twb hais tas na, Nplog twb nyoog lawm, Nplog twb tsis kam ua dab tsi ntxiv lawm. Kuv twb muab lawv ntes tas, twb muab lawv coj mus teem txim tas lawm na. Txog txij kuv hais tau cov lus li no, Nplog tsis yog yooj yim na, Nplog mas Nplog muaj hauj sam. Lawv twb mus noog hauj sam, hauj sam yeej qhia lawv meej meej hais tias lub caij no yawg no mas yeej yog tus tswv tiag tiag na. Ua cas nej Hmoob nej ruam npaum li no nej ho tsis mus noog luag mab luag suav? Coj kuv lub ntsej muag no mus noog los as, ua cas tsis noog mas? Nej khib hais tias kuv los ua no, nej tsis yuav kuv, los kuv tsis yog nej cov Hmoob qias neeg ntiaj teb no na. Kuv yog neeg qaum ntuj, kuv lam plias kuv lub ntsej muag, kuv lam zais txuj li no xwb, tab sis nim no kuv dej num tiav tas, txhua txhua yam lub neej Hmoob nyob ntawm kuv txhais tes tas lawm. Ok, yog nej tsis yog Hmoob ces zam kev es koj nyob tos tuag xwb no na. Kuv tsis ntshaw nej, hais rau nej paub. Tam sim no tsab xov no Nais Phoo Vaj Pov twb muab los lawm. Nais Phoo twb los nyob ntawm no, Nais Phoo Vaj Pov no yog kuv me tub me nyuam. Nws tsis yog tus neeg luag hais tias ntuj tso los mus kho kom muaj daim nyiaj, muaj riam phom mos txwv, muaj cov pog cov yawg. Peb ua neeg nyob ntiaj teb no mas peb muaj kev los twv txuj os. Peb muaj kev los twv txuj, muaj kev los luag hais tias niam ntaub niam ntawv os. Mas yog li ntawd mas neeg ntiaj teb lawv tsis muaj na. Yog li ntawd kuv txawm tau lawv los nej txhob khib. Kuv muaj kuv teb chaws, kuv tsis txeeb Nplog teb, tsis txeeb Thaib teb, tsis txeeb Amelikas teb, tsis txeeb leej twg teb chaws. Kuv muaj kuv cov teb chaws na, nej txhob khib khib. Kuv coj cov neeg zoo zoo mus xwb, kuv tsis yuav cov neeg tsw lwj tsw qias na, nej txhob khib khib. Yog tus twg zoo siab los koom nrog kuv, nej ho tuaj nrhiav teeb meem, nej tuaj tsim teeb meem ces tus ntawd los yeej muaj txim tag nrho. Txhua txhua sob lus, txhua txhua daim video uas nej khuij rau saum no nej muaj txim tag nrho na. Nej txhob xav tias nej ua li no ces kuv nyob deb kuv hais tsis tau nej. Tsis nyuaj, nej txhob rawm. Maj maj mas kuv yeej ua tau rau kom nej no muaj qhov puas tsuaj tag nrho tiag tiag na. Lub 12 hli ntuj vas thib 31 no, yog hais tias peb cov tsov rog ntawm no tiav ces tsis tau txhais na. Yuav txhais los qhov ntawd yog pog thiab yawg lawv hauj lwm na. Ok, ib puas tsav yam mas lawv yog tus hais rau kuv, kuv hais rau nej os. Mas peb ua neeg nyob mas txhob hla na, yus thiaj yog tus neeg ntse na. Mas nej tau hais tias kom kuv txhob cem cem Paj Xyoob, txhob cem cem Maiv Vwj nkawd ob lub pim. Kuv hais rau koj na tus kwv tij Hmoob ruam, qhov kuv cem no mas peb niam txiv txwj laus puag tiav mas yog koj tus muam, es cia luag muab coj mus deev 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 muaj me nyuam, es tsis yuav puas khib koj. Qhov ntawd ua vij ua sw rov qab rau koj tsev neeg Hmoob, cuab Hmoob xeem Hmoob ntawd na. Qhia koj paub tus kwv tij Hmoob ruam, peb mas peb tsis kwv ntxhais li na, tsis kwv tub li na. Peb hais raws txoj kev nkawd lub qhov ncauj hais li cas peb yuav li ntawd xwb na. Mas peb tsev neeg no thiaj li ciaj nom ciaj tswv os. Qhia koj paub ntsej muag ruam, nkawd yog ob tug tsim teeb meem rau Hmoob. Txhob xav tias cov txiv neej no mus deev Paj Xyoob pes tsawg tus, kuv paub kuv pom nyob kuv ntsiab muag no. Mas tus Paj Xyoob ntawd nws los ua li ntawd tsis tau noj tau haus, nws los mus ua neeb ua yaig, nws tau los dag hais tias nws yog kuv poj niam na. Kuv los mus tshawb xyuas ua cas nws yog tus dab Ntxwg Nyoog yog tus kom nws ua li ntawd na. Ib tug poj niam twg yog hais tias nws cuab nws lub pim rau tus ntawd tsoob txaus nkaus, tus ntawd tsis yuav ib ntus, ho mus cuab rau tus tod tsoob ib ntus, qhov no txhaum na kwv tij Hmoob na. Mas cov neeg muaj poj niam ces nws mus deev tus poj niam poj laib uas tus poj ruam ntawd ces nws kis ntawm nws rab qau ntawd rov qab los rau nws tsev neeg ces nws tus poj niam nws rov qab los nrog nws tus poj niam pw ces ua niam txiv ces muaj tus xyob txhiaj nkag rau ces tsev neeg ntawd tawg tag. Tam sim no qhov no yog loj heev na. Cov neeg mus tsoob Paj Xyoob na, cov neeg mus tsoob Paj Xyoob lub pim ntawd ces los ces ua teeb meem ces tsev neeg ntau tus neeg muaj teeb meem na. Qhia nej paub li ntawd, vim hais tias dab Ntxwg Nyoog yog tus tswv, dab tso lej tso lus khuv pim khuv qau no nkag rau cov neeg uas lub siab nyob tsis tus, lwm yam nws tsis txhawj txog li, nws khwv rau nws rab qau thiab lub pim noj nkaus nkaus xwb ces Cov no yog cov niam thiab txiv lawv yuav muab tua pov tseg kom tuag kom tag nrho mus, tsis pub muaj txoj kev sib daj sib deev nyob hauv lub ntiaj teb no. Kuv peeb neeg nyob rau pem Tuam Ceeb Ntuj mas niam thiab txiv peb muaj khawv koob xauv kom cov tub cov ntxhais no tsis txhob muaj qhov xav txog qhov ntawd li. Kom muaj qhov xav txog kev txawj kev ntse tias yuav ua li cas thiaj yeej dab, yuav ua li cas thiaj li tau ua tus tswv ntawm no, yus pog yus yawg yus niam yus txiv thiaj li yuav tau ua tus tswv coj ntev ntev ntawm lub ntiaj teb no mus puag rov tom ntej. Xav qhov no na. Mas yog leej twg yog tus yuav mus nyob rau pem mas yuav tsum yog neeg, nws los twv tau peb cov sab lus, nws los txhais tau kuv cov ntsiab lus, nws los mus txaus siab tiag tiag. Mas cov no mas nws yuav tau ua nws kev cai, nws yuav tau muab nws nyiaj coj tuaj ua kev cai daws nws cov teeb meem. Twb tsis npaum li ib tug Hmoob Amelikas tuag es los yog ib tug Hmoob Nplog tuag no, 4,000 nyiaj no pam ib tug neeg laus no tsis duav lawm. Nej puas paub mas? Ib tug laus no tuag nyob Nplog teb no mas yam tsawg kawg nkaus mas yog yuav tsum yog 16 mus rau 18 txhiab dollar na. Mas qhov no yog qhov ua thav mab das li Nplog hais xwb os, ua me me xwb os na, ua twb tsis txhua na. Nej txoj kev cai no kuv muab tshem pov tseg lawm na, tas lawm na, lub xyoo 2018 no tas lawm na. Ho yog ib tug nyob Amelikas teb no es koj muab 4,000 ntawd coj los mus ua kev cai rau koj tsev neeg no es kom koj tau mus, koj twb tsis txaus siab. Qhov no zoo ib yam li koj nqa xyab nqa ntawv tuaj, yog koj tsis txaus siab koj txhob nqa tuaj na. Koj nqa tuaj peb tsis ua rau koj na. Peb mas peb muaj txoj cai zoo zoo na, tsis phem li nej na. Mas cov no yog tus twg los ua es peb twb tsis tau kom koj ua, koj ho los mus tawm tsam no ces koj nrhiav kev sib ntaus sib tua, koj tua peb lawm lauj. Koj tawm tsam peb ces koj tua peb ntag lauj. Ces yog li no ces peb yeej muab koj tua lawm ntag lauj kwv tij Hmoob lauj. Qhia rau koj paub lauj, muaj dab tsi yeej meem noj lauj. Nej cov uas tau los tawm tsam kuv rau saum no ces muaj dab tsi yeej meem noj lauj. Lub xyoo no mas nej pom xwb xwb li. Hais rau nej paub hais tias muaj qhov txawv tshaj plaws rau nej li lawm no na. Mas ua siab ntev, ua siab ntev, nej txhob rawm maj maj, nej yeej yuav tuag xwb xwb, es nej tsis tas qw qw, yuav ua li cas los ua, yuav hais li cas hais. Cov lus no kuv ceeb toom rau nej. Hais txog ntawm txoj kev txiav txim ces kuv yog tus los txiav txim na. Mas kuv tsis quav ntsej txog nej li, nej tus twg hais tias kuv vwm los nej hais nej ris nej xwb, rau qhov tias ntuj xaiv kuv lawm, ntuj tso kuv los ua lawm. Kuv los ua ib tug tswv nyob rau ntiaj teb no mas kuv tsis pub muaj qhov phem nyob rau ntawm cov neeg zoo. Kuv tsis pub muaj txoj kev tsuj kev hla cai. Kuv tsis pub nej leej twg hais lus phem. Yog leej twg hais lus phem, nej yuav tsum tuag mus raws nej cov kev phem no na. Ntawm cov me tub me nyuam, nej txawm muab lawv, muab tub tswv tig coj mus ua lub hleb li ntawd los kuv yog tus muaj niam muaj txiv muaj pog muaj yawg, nej ua nej ris xwb na. Yog leej twg yog tus ua ces tus ntawd yog tus yuav tau mag qhov ntawd ntag no. Mas peb hais cov lus mas hais tig cov lus no rov qab rau nej ces leej twg ua teeb meem, leej twg tsim teeb meem, leej twg tsim kev phem, es yog tias peb lam nyob lam cem nej, peb lam nyob lam tua nej kiag txhua rab riam rab phom txhua txhais tes no ntaus nej tua nej lawm no mas muaj txim tiag os lub teb chaws no na. Yog peb hais peb txoj kev ua neeb xwb koj cia li huam yuaj, koj cia li pom lwm leej lwm tus los ntseeg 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 kuv es los thov kuv es kuv ua kev cai rau cia li khib koj rab qhov qau, koj lub plawv qau cia li khib koj tus maum kaus txuas koj tus plej ruam ntawm koj, es koj cia li ua ntawd tuaj no ces txhais tau tias koj txawm hais los tsis yeej, koj txawm hais los tsis muaj leej twg yuav, vim rau qhov lub caij no mas peb Hmoob txom nyem ntev los lawm. Yog leej twg txaus siab ces peb xyuas saib nws puas yog neeg zoo xwb. Yog neeg zoo ces peb yuav tsum tau txais, peb yuav tsum tau pab, peb yuav tsum tau cawm xwb. Nws zoo li no na. Ces nej mas nej txhua txhua tus mas los tawm tsam kom Hmoob puas siab puas ntsws, kom Hmoob tsis txhob ntseeg kuv, kom Hmoob rhuav kuv. Nej tawm tsam npaum li no tsuas muaj ib tug neeg mob qau es yog uas Yeej Huam Xyooj nyob rau Phab Mab teb ntawd thiaj li ntxeev siab nkaus xwb ne. Dua li lwm tus tsis ntxeev siab ne. Tus no mas mob mob qau na, tus ntsej muag dev no na. Tus Hmoob Xyooj Nom Pov Xyooj nyob Fresno, California twb los tawm tsam kuv, nej twb muaj pob ntseg hnov ne. Cov lus peb sib ceg hais li cas lawm ne? Tam sim no txog txiv yawg lawv muab teem txim li ntawd, lawv twb muab nws ntes coj mus teem txim, coj mus hlawv tau lawm. Tsis pub nws tuag, cia kom nws pluag kom nws txom nyem ua dab tsi los ua tsis tau, qhov no thiaj tsim nyog pob. Ib tsoom kwv tij neej tsa Hmoob, nej cem tus neeg teev ntuj mas nej lub qhov ncauj yuav lwj, nej tsev neeg yuav kob huam, nej yuav pluag yuav kus, nej yuav muaj teeb meem, nej muaj vij muaj swv no, kom nej paub qhov no. Mas cov uas tsis tau cem tsis tau hais lus phem mas ntuj no ntuj muaj teeb looj teeb tsav, ntuj muaj qhov ncauj qhov muag, ntuj saib ntuj xyuas lub ntiaj teb no na. Mas kom nej nco zoo zoo hais tias kev npam kev khaum nyob rau ntawm Hmoob mas tsis tau tas na, loj heev na. Los txog rau lub tsam thawj uas yuav sib ntaus sib tua tiag tiag, yog tiag tiag mas nyob lub teb chaws no txoj cai nruj heev, ces yog no ces tus vij tus swv no twb ua rau nej ntxeev siab ntxeev ntsws, koj tawm tsam kuv, kuv tawm tsam koj, koj ntxub kuv, kuv ntxub koj, ua cov no tuaj ntau heev lawm na. Ces yog no nej twb muaj nej teeb meem lawm na. Mas tsis yog kuv ua es kuv ua rau nej na, kuv no zoo ib yam li nej tab sis luag kom kuv hais li cas kuv hais li ntawd xwb, luag kom kuv ua li cas kuv ua li ntawd xwb. Es kuv yuav yoog tau nej ua dab tsi? Kuv no kuv muaj kuv peeb neeg, kuv muaj kuv cov neeg, kuv tsis ntshaw nej na. Txog txij kuv muab tau niag Poob Vaj Pov Paj Kaub Ntxoov Zuag Tswv Tsim Vwj lawv coj los lo tau ua ke li lub ncuav, ces txhais tau hais tias kuv yeej tsis yuav cov neeg phem ib qho li. Ces yog no ces tsuas muaj hais tias nej yuav tuag mus kom tas. Thaum lub ntiaj teb no kuv yog tus tswv, kuv kaw tau dab Ntxwg Nyoog, kuv muab dab Ntxwg Nyoog txiav tau tes txiav tau taw, kuv muab tshem tau rau hauv lub qua ntuj lawm ces txhais tau hais tias kuv yog tus tswv no na. Kom nej nkag siab li ntawd na. Mas nej txhob tu siab rau kuv cov Hmoob zoo. Nej txawm nyob tau tau li no los kuv yeej tsis quav ntsej nej, kuv yeej tsis ntshaw nej. Nej txhob xav tias kuv ntshaw ntshaw nej. Neeg kuv muaj coob txaus na, qhia rau nej paub. Cov neeg tuag uas mus nyob rau tom poj yawm txwv koob teb es rov qab sawv los koom tes nrog kuv coob heev na. Kuv tsis yog pam neej pam dab os. Kuv hais rau nej hais tias kuv muaj qhov tim khawv qhia tau rau nej hais tias yuav ua li cas li cas tab sis muaj txoj cai na, muaj txoj cai txhua yam txhua tsav. Kuv yuav tsum kom pog thiab yawg lawv ua raws li kuv cov kev cov cai no xwb ces kuv thiaj muaj teb chaws thiaj los sawv tau teb chaws no na. Qhia no rau nej na. Mas kuv muaj cov kev txawj ntse paub hais tias dab nyob qhov twg no na, paub hais tias tus neeg phem nyob qhov twg no na. Mas peb ua neeg nyob no mas, peb los nyob lub ntiaj teb no mas dab Ntxwg Nyoog yog tus tswv no. Yog thaum peb muaj kev sib hais li no tsis sib haum es nej tsis muaj kev txawj ntse, nej tsis to taub, nej huam yuaj, nej tawm tsam, nej muab kuv poj niam thiab kuv tej duab ntawd coj mus ua li ub li no los kuv hais rau nej, nej ua nej tuag tiag tiag os, tsis dag li os, kuv tsis pub sij hawm ntev li os. Lub sij hawm no mas niam thiab txiv lawv yeej hais rau kuv tias 12 hli ntuj vas thib 31 2018 no ces tas tiag tiag. Qhov no yog ntuj hauj lwm na, koj yuav mus theev nyom tau ua dab tsi? Yog hais tias peb cov tsov rog ntawm no tag raws li hais ces txhais tau tias peb npaj qau qoo lawm. Yog tsov rog tas raws li hais ces kuv tau mus. Thaum kuv mus ces lub ntuj yuav txhais, lub ntiaj teb no yuav muaj teeb meem rau nej tiag tiag. Qhov no nej tsis ntseeg los nej mloog mus. Yog ib hnub twg nej ntsib teeb meem, nej tuag tag nrho nyob lub ntiaj teb no, ces txhais tau hais tias nej txawm mus ua li cas los tsis sawv li lawm. Nej txawm mus ua ntaub ua ntawv tom poj yawm los mus tsis tau rau tod li lawm no na. Qhia rau nej paub, vim peb muaj txoj kev teem txim tas phaj tas pheev kaw kev thoob plaws hauv lub qua ntuj no no na. Lus ces tham li no, ho tham me ntsis rau ntawm Maiv Vwj. Maiv Vwj mas tus kwv tij Hmoob koj tias kom kuv txhob cem cem Maiv Vwj lub pim, tab sis koj tsis paub kev txhaum ne. Maiv Vwj no tsim nyog mus ua neej kom ploj qab ntais lawm tom ntej lawm lauj. Ua tau rau Paj Kaub thiab Ntxoov Zuag sawv tsis taus. Nws yog ib tug neeg tsis tsim txiaj. Nws mus yuav txiv tsis mus kom ncaj qha, xyuas zoo zoo me yus ua neeg na. Es yog li no yus ua tau rau yus cov txwv feej, ua tau rau yus noob nom noob tswv puas tsuaj, tsis tau ua tus coj. Mas qhov no yog tus nywj, yog tus vij tus swv. Tsis yog Maiv Vwj ib leeg xwb os, muaj ntau tus maum dev uas ib yam Maiv Vwj os tuaj nyob teb chaws no na. Cov uas ntxhais zoo li Maiv Vwj muaj coob tus na, kuv saib zoo zoo na, kuv tsis dag nej na. Mas kom nej paub qhov no zoo zoo no na. Mas peb ua neeg nyob rau lub ntiaj teb no mas kom nej to taub hais tias, tos kuv hais kuv yog tus tswv ne, kuv los tshawb nrhiav Paj Kaub Ntxoov Zuag sawv tsis tau no. yog tim cov ntxhais Khaubis no los mus ua hauj lwm rau dab. Nws los ua no ces nws kis toj kis pes, leej twg mus deev tus ntxhais ntawd ces kis ntawm lub pim ntawd mus rau tsev neeg ntawd tas phab tas pheev li ces muaj cov poj nrauj cov yawg nrauj coob coob tas zog. Ces Hmoob tsis nco qab ua teb chaws lauj, ces Hmoob tsis nco qab los xyuas Hmoob lub neej lauj, ces me tub me nyuam muaj teeb meem lauj, niam txiv muaj teeb meem lauj, no tuaj ces cov vij cov swv no nthe mus rau lub ntuj. Ntuj twb tso kuv los lawm. Koj yuav ua kom koj tsev neeg no noj qab nyob zoo, koj yuav tsum muaj tus hwj huaj tus hwj chim mus pab lawv qhia lawv. Nej hais tias kuv tsis zoo, ua cas kuv cov me tub me nyuam, kuv tus niam loj cov me nyuam ntawd tsis muaj ib tug neeg mus ua tub sab tub nyiag? Nej cov nej niam txiv nrog me tub me nyuam nyob ua cas ho mus ua tub sab tub nyiag? Luag hais tias nqaij muag ploog tawv tuam muag ceeb tob tab cuab tim meem tsis teeb meem ces kuj yog nej phem, kuj yog nej cov poj yawm tsis zoo. Ib yam hais tias yus cov poj cov yawm no nyob sab tom poj yawm txwv koob, teb chaws ntawd muaj qhov phem, ces koj yuav tsum muaj qhov phem no lauj. Mas peb ua neeg nyob mas yus txhob lam tau lam ntxub neeg, txhob lam tau lam cem neeg. Nej tau cem kuv, mas nej hais lus saib tsis taus kuv, nej tau txob thuam kuv, nej tau rhuav tshem kuv txoj kev ua neeb. Nej muaj lub txim loj tuag na. Kuv tsis pub nej nyob lub ntiaj teb no ntxiv mus li ntag. Xyoo 2019 no mas lub neej yuav tsum xaus xwb xwb li. Tsis paub hais tias 2018 no yog peb tsov rog peb muab cov dab phem neeg phem ntawd tua suaj kaum ces txhais tau tias hauj lwm ces tiav hlo na. Mas kev sib ntaus sib tua no mas koj los zog loj kuv los zog loj lauj. Mas yog li no mas peb ua dab tsi los peb twb tua puag pem tuam ceeb ntuj, tua puag tshooj 9 ntawd nqis los mus rau ntiaj teb no thoob plaws lawm. Mas tam sim no los rau lub ntiaj teb na, qhia rau nej paub na. Mas yog li no, kuv hais rau nej, nej yuav paub tsis txog tej hauj lwm no. Qhov ib, nej tau muaj kev ntxub ncaug, tsim teeb meem, tsuj kev hla cai, rhuav tshem kuv yam tsis zoo. Mas nej tau txob thuam lub ntuj, nej tsis ntseeg, nej muaj lub txim tuag nyob hauv lub ntiaj teb no. Luag yuav muab nej tshem tawm tsis pub nej nyob hauv lub ntiaj teb daim av no, kuv yog tus tswv lauj. Qhov ob, tam sim no nej txhua leej txhua tus tuaj rhuav tshem no, nej nyob tsis tau raws Amelikas txoj cai na. Nej muaj qhov lub siab phem lim hiam ntais ntug. Nej muab kuv poj niam wb coj mus ua duab liab qab coj mus ua rau tus ub tus no deev, qhov ntawd yog qhov koj txhais tes ua, koj yuav tsum tuag xwb xwb, tsis muaj qhov dim li. Hais rau cov Hmoob, nej txhua tus, nej tseem tsa nws ko taw ntxiab, nej koom tes nrog nws ces txhais tau tias pog thiab yawg lawv muab nej tua pov tseg tag nrho. Qhia nej paub, nqe ob no na, yog hais tias kuv yog neeg dog dig, neeg dawb muag li nej hais, ces kuv ua tsis tau plaub ntug, kuv muab nej cob tsis tau ntuj, ces yuav nyuaj na, yuav nyuaj kuv siab na. Ces nej tua tsis tau kuv, nej tua kuv me tub me nyuam, muab kuv me tub me nyuam tus twg koom tes nrog kuv, nej muab ua li ntawd los kuv yeej tsis zam txim rau nej. Kuv yuav muab nej teem txim kom suaj kaum nyob hauv lub ntiaj teb no mus. Kuv tshawb tau qab zeb thoob ntiaj teb, kuv tshawb tau qab ca thoob ntiaj nrag. Daim luaj pua no yog kuv muaj niam muaj txiv muaj pog muaj yawg, kuv yuav muab tig li cas los yog pog thiab yawg lawv kom kuv ua na. Es tsis txhob nyuaj siab. Txhua yam txhua tsav kuv tau hais los no, kuv tsis pub nej dim ib qho li na. Qhov peb tuaj mus, yog hais tias nej Hmoob, nej tuaj nyob Amelikas teb, yog nej tuaj nyob lub txim, nej tua Yaj Soob Lwj, tua Paj Cai Vwj na, nej Hmoob tawm tsam Vaj Pov, tawm tsam Nyab Laj, tawm tsam Nplog, nej Hmoob qhov zoo nyob ntawm rab qau thiab lub pim, nej ua nej kev phem na. Mas tsis muaj ib tug neeg twg yuav kawm tiav nrov tawm, kawm tiav laug yawm es yuav los hais tias Vaj Siv Yis, kuv txaus siab los mloog koj hais, kuv nrhiav ib lub sij hawm mloog koj hais. Tsis muaj. Cov no cov neeg luag hais tias yuav ruam tsis ruam, yuav ntse tsis ntse, koj kawm yam twg ces koj paub yam ntawd xwb. Peb Hmoob ces tag li no na. Luag txhua txhua haiv neeg mas luag muaj cov neeg txawj ntse los mus tshawb fawb, los mus xyuas. Tus twg yog tus ntaus tau neeg tua tau neeg no ces tsis tau tias txhua txhais tes no mus ntaus es ntaus tau tua tau os. Nyob li kuv twb piav piav cov teeb meem hais txog Nyiaj Lwm Vwj, yog Tswv Cim lawv pab ntawd thov kuv es Suab Yim Pheej ne, thov kuv ne. Ua neeg nyob no yog luag hais lus tseeb lus khev lus leej, hais tau txiv yawg Tswv Ceem Rog lawv ua tam sim ntawd. Es yog li no, koj twb tsis yuav qhov no ces txhais tau tias koj yog neeg tsw lwj tsw qias, koj yog neeg kob huam na. Mas kom nej ntsia zoo, ib tug neeg twg yuav los ua ib tug coj noj coj ua, koj saib rau ntawm nws lub neej, me tub me nyuam los tsis muaj neeg mus ua tub sab tub nyiag, kawm ntaub kawm ntawv zoo, luag tsis vam khom txog koj lub tswv yim ib qho luag txoj plaub hau, koj puas txaj muag na kwv tij? Na, kom paub qhov no zoo. Ok, luag tsis thawj leej twg rab qau tso zis, luag tsis pauv tsis ntshaw leej twg tswv yim. Qhov ib na, poj niam luag muaj khov kho, poj niam luag muaj nyiaj txiag luag muaj. Yog leej twg thab plaub txog rau luag, lam ntsiab luag, luag hais tias mob luag siab, luag ua plaub thaum twg ces ua kom tuag kiag xwb. Qhov no twb muaj los lawm ne. Cas nej tsis paub mas kuv nyob California na, kuv yog ib tug neeg teev ntuj no mas kuv ua ncaj ncees. Yog yus tsis ua ncaj ncees, yus cov hwj huaj hwj chim muab yus tua, muab yus rau txim, pog thiab yawg lawv muab yus rau txim. Kuv ua li no, tsis muaj leej twg kov tau kuv. Kom nej to taub zoo zoo hais tias peb ua neeg nyob, muaj nom muaj tswv, muaj niam muaj txiv, muaj txoj kev ntseeg, muaj txoj kev coj, nej tsis yuav los nej rhuav tiag, luag yeej muab nej tua mus kom tas na. Mas kuv tsis dag nej li. Kuv hais rau nej hais tias nej ua siab ntev tos na, nej cov uas taij taij txoj kev tuag na, nej taij taij, qhov no kuv qhia rau nej hais tias twb los yuav txog rau nej na, ua siab ntev mas na. Muaj dab tsi yeej meem cem tiag tiag, yeej meem ua heev heev tiag tiag. Lub ntuj twb pom tas lawm, luag twb paub tas lawm. Nej nyob qhov twg yeej muab nej ntes kom tau, cab coj los mus hlais ib daim ib daim. Kuv teem txim zaum no mas hnyav tshaj phab mab teem txim cov neeg hib yam na, qhia nej paub na, kom nej paub qhov no zoo. Kuv teem txim mas hnyav, nej tsis tau paub kuv teem txim rau dab na. Na, niaj hnub nim no dab Ntxwg Nyoog kuv txaus siab ua cov hauj lwm rau pog thiab yawg lawv, yog vim hais tias kuv muaj ntaub muaj ntawv na. Nej tsis tas yuav qw qw, tsis tas yuav ntxub kuv, kuv muaj kuv lub teb lub chaw, kuv muaj kuv cov pog cov yawg, muaj kuv cov neeg lawv nyiam kuv. Vim li cas? Lawv ntshaw kuv txoj kev txawj kev ntse. Kuv muaj cov kev txawj kev ntse nkoj huab nkoj cua, me tsheb txhua yam txhua tsav kuv muaj tag. Kuv tsis ntshaw cov ntiaj teb no ib qho luaj txoj plaub hau. Qhia rau nej paub na. Qhov no kuv tau hais tseg hais tias muaj dab tsi kuv mam li kom tub uas Tswv Cim Vwj ntawd tuaj piav rau nej mloog, tab sis nej twb tsis txais tos ces tej zaum kuv tsuas muab cov lus no qhib lawv tawm ntsej tawm muag ib yam li kuv no xwb ces qhov ntawd yog qhov kuv yuav pub rau nej. Ho yuav kom los ntsib nej cov Hmoob, kuv tsis pub ntsib nej cov Hmoob. Cia nej tuag zoo dua na, rau qhov tias nej no ua neej tsis pov khawv lawm. Nej ua neej no tsis nrog lub ntuj txoj kev txoj cai lawm. Nej ua neej no nrog dab lawm, nej ua neej no nrog mab suav lawm. Ces qhov no yuav tsum muab txiav tu nrho, tsis txhob muab lub sij hawm rau nej na. Qhov no yog qhov kuv yuav ua rau nej na. Vim hais tias kuv hais tias kuv yuav coj Vaj Pov lawv los ntsib nej los nej tsis txais tos, nej tsis hais tias tsis muaj ib tug tub txawg tub ntse tias Vaj Siv Yis, peb txhos caug ntawm no thov koj, peb txais tos na, peb lub xeev no peb txais tos muaj npaum li no pua leej, npaum li no txhiab leej tus neeg, peb txaus siab peb yuav ntsib Vaj Pov kiag, tab sis peb yuav ua li cas li cas peb thiaj ntsib tau nws thiaj tuav tau tes li no no na yog. Nej yeej tsis muaj na. Nej hais tias dag, kuv twb hais rau Tooj Npliam, twb coj nais phoo Vaj Pov tuaj nrog Tooj Npliam Xyooj nyob tom Wisconsin tham. Nej twb paub cov no na. Nej tsis tas qw rau kuv, toog kuv pob ntseg, kuv tsis xav hnov. Nej yog neeg ruam xwb na. Mas kuv qhia rau nej, peb ua neeg nyob, yog kuv yuav yuav nej, ces kuv yeej paub hais tias yuav ua li cas na. Tab sis nej muaj kev txhaum, tam sim no nej mus lawb dab, nej mus ua cob fab, nej mus ua neeg lwj neeg liam, nej mus ua neeg tu caj tu ces, muaj thais thu lauj, muaj ua ntaub muaj ntawv kos rau lub ntsej muag lub caj dab ob xas tes plab hlaub tej no, nws tsis yog ib qho zoo. Peb Hmoob tiag tiag tsis muaj li no, tsis pub txiav plaub hau, tsis pub chais hwj txwv. Cov no yog cov neeg muaj khawv koob, cov no yog cov neeg muaj txuj ci zoo. Peb tua twg twg ces tus ntawd yeej sab xwb xwb li no na. Qhia rau nej paub li no. Mas kom nej to taub tias peb cov khawv koob, cov txuj ci kev ua neeb no mas nws txawj nws ntse, mas kom nej paub qhov no zoo. Nej tsis tas yuav ntxub peb, peb thiab nej tsis yog, peb thiaj yog Hmoob, nej tsis yog Hmoob. Lub npe Hmoob kuv yuav muab nej tshem kom tas hauv lub ntiaj teb no mus, tsis pub nej siv lub npe Hmoob lawm. Vim hais tias kuv muaj ntaub ntawv nyob ntawm pog thiab yawg lawv tas lawm. Me tub nyob twj ywm kuv hais lus. Yog li no mas kuv xav kom nej nkag siab qhov no yog, es nej txhob ua phov siav tuag na. Yog tias nej hais tias kuv yuav los ua tus coj nej, kuv tsis coj nej na. Kuv tsa kuv niag me nyuam tub uas Vaj Pov ntawd los coj nej xwb na. Yog nej tsis hawm kuv, nej tsis hwm kuv, kuv yuav tsis pub nej mus kuv lub teb chaws. Kuv lub teb chaws mas yuav tsum yog neeg zoo, neeg ncaj ncees, neeg dawb huv. Nyiaj txiag kuv yog tus them rau sawv daws noj tag nrho na. Kuv qhia rau nej hais tias nej yuav tsum pom nej txoj kev txhaum na, pom nej lub txim na. Nej yuav tsum paub nej cov sab lus nej rhuav kuv na. Nej muab kuv ua npaum li cas los kuv muab nej tua heev npaum li ntawd na. Pog thiab yawg lawv muab nej txiav npaum li ntawd na. Hais rau nej tseeb tseeb khiav tsis dim. Yeej meem ua tiag tiag, kuv muab sij hawm tsawg tsawg rau nej lawm. Nej yim ua ces pog thiab yawg lawv yim nplua taws, lawv yim muab nej tua, yim muab nej tshem. Daim av no lawv yog tus tswv, lawv yog xob yog zaj, lawv yuav muab nej tua thaum twg tsis paub li na. Es kuv yog tus qhev ua hauj lwm rau lawv xwb. Es kuv los hais tias lub ntiaj teb no luag muab hloov lawm, yuav ua li no li no li no, tom ntej no yuav ua li no, yuav xaus li no, yuav tag li no, yuav kaw li no. Nej tsis yuav los kuj tsum xwb. Yog muaj neeg los sib twv nrog kuv, ces kuv yuav paub nrog nej sib hais ua plaub ua ntug, sib ntaus sib tua, tab sis nej twb swb lawm ne. Nej twb tsis kam twv ne. Nej tsuas muab kuv coj los ua li ub li no, ua li ub li no xwb los kuv tsis tau ua qhov txhaum na yog. Es yog li ntawd, thaum kuv muab nej cob rau ntuj li no tas es kuv twb hais tias kuv yuav nrhiav chaw rau nej nyob kom tas no ne, cov lus kuv twb hais ob peb hnub nram ntej lawm ne. Ces qhov no ces nej yuav mag li ntawd ne na. Es nej yeej meem ua na. Koj yog ib tug neeg pluag, neeg kug, neeg txom nyem, koj yuav tau paub koj txoj kev qhov thaum koj tuag ne. Es yog koj ua li ntawd tiag tiag, es thaum peb pog thiab yawg lawv ua kom koj tuag es koj tsev neeg tuag tag nrho ne. Es yog li ntawd, koj yuav mus nyob tom peb teb chaws los peb tsis pub koj mus lawm. Tom pog thiab yawg lawv, tom poj yawm txwv koob teb chaws na. Kuv yog tus tswv ces yog kuv teb chaws thiab os. Qhia rau nej cov pob ntseg dev os. Txiv yawg Nywj Keeb uas thawj xeeb haiv no yog tus yawg uas loj, tus vaj ntxwv uas tuav tag nrho lub teb chaws, ntau ntau lub teb chaws na, los sib koom na. Mas yog tib neeg tuag ces yuav tsum mus rau tus yawg koob ntawd lub teb chaws na. Kuv yog tus them nyiaj rau lawv noj, qhia rau nej paub os. Kuv mas, kuv yog tus tswv os, ntuj xaiv os, txiv yawm suab yog tus tsa kuv os, kuv niam tais Paj Soob nkawd yog tus tsa kuv os, qhia nej paub na. Txiv yawg Tswv Cheem Rog, txiv yawg Vaj Nruab Ntug lawv tseem ua kuv qhev os, qhia nej paub na. Kom nej nkag siab qhov no zoo na. Kuv muaj neeg tuaj lees kuv os, kuv tsis zoo li lwm leej lwm tus os, niam neeb txiv neeb tsis mloog kuv hais ces kuv muab tshem tas, kuv yeej tsis yuav li os. Rau qhov tias koj twb tsis ua li qhov kuv hais ne. Es yog li ntawd pog thiab yawg lawv yog tus tso kuv los, kuv yog tus tswv na, es kuv tso nej los nyob lub ntiaj teb no kom nej los keeb kuv txoj cai, nej twb tsis yuav ne. Txiv yawg uas Tswj Keeb yog peb Hmoob tus yawg koob uas tuav tag nrho tej txoj kev tshuab tshuab hom teeb meem kev teem txim na. Qhia rau nej paub li no na. Nej tsis yuav los tsis ua li cas, kuv paub lawv cov npe tas tas. Nej cov neeb ruam no es nej ua neeb nej twb tsis paub ne, nej twb tsis muaj pov thawj ne. Kuv no kuv hu kom yawm Txoov Xob Laug lawv cov me tub me nyuam nqes tuaj nqes tiag tiag lauj. Kuv hu kom niam Nkauj Hli txiv Nraug Hnub, yawm Vaj Hnub Qub lawv nqes tuaj nqes tiag tiag lauj. Kuv tus no tau nrog tham, kuv tus no tau ntsib lawv lauj. Kuv yog nom yog tswv lawv yuav tsum tuaj ntsib kuv na. Kuv txiv yog tus kom kuv nyob qhov no, kuv txiv yawm Suab na. Kuv txiv Cim Ntsuj Plig nyob ntuj iav tsom, yog Vaj Txoov Siv Yis na. Yog Txoov Siv Yis ntuj iav tsom yog kuv leej txiv na. Qhia nej paub lawm. Mas kuv hais rau nej hais tias lub ntiaj teb no niam zaj txiv zaj lawv kuv yuav lawv tus ntxhais. Lawv yeej yog kuv niam kuv txiv, yog kuv cov nom cov tswv. Yog thaum kuv rub tau lawv los ua pab ua pawg nyob muaj nom muaj tswv, daim av no lawv yog tus kav, Kuv yog tus qhev khwb rau lawv noj lawv haus, muab kev txawj kev ntse, kev ntseeg ib puas tsav yam kom txhob txhaum rau yawg Tooj Xob laug, dab laug Vaj Xob lawv, ces txhais tau tias kuv yog tus tswv lawm na. Lub ntiaj teb no tsis yog tawm ntawm ib tsa neeg twg rab qau lub qhov pim lawm. Nej Hmoob ruam tiag tiag. Nej Hmoob yog ib tug neeg lam yog neeg xwb los nej niam nej txiv sib coob qab kev qaum kev, sib coob tsis muaj chaw, dab Ntxwg Nyoog nkag tau rau nej, nej thiaj li liam liam, nej thiaj li qia qia. Tham li no rau nej kom nej paub cov lus no zoo. Rov qab ntsia me ntsis rau ntawm Maiv Vwj, koj txhob tu siab na. Koj yog ib tug ntxhais tsis tsim txiaj, koj los ua li no koj tus txwv pheej sawv tsis tau nom tau tswv. Paj Kaub thiab Ntxoov Zuag lawv txhos caug thov kuv, lawv quaj luag lawm xwb. Kuv qhia rau koj, koj muaj kev txhaum. Kuv twb muab koj ntes cab mus rau pem tuam ceeb ntuj coj mus txiav txim lawm. Paj Xyoob tib yam. Cov no muaj dab